Samo sado. Ya, samo. Lah. La ilala kutang barendo. Ha, samo liak. Samo liak. Samo, aduh lah. Ya, awak lai. Ah, iyo, nyanyi lai. Kali, mah. Ah, Bun sorang nyanyi taro. Awak lah nyanyi lai. Iyo, iyo, iyo. Oi, lala, kutang barendo. Barendo. Ah, kalah. Cek sorang, ah. Cek sorang. Ha. Pagi, Pak. Wah, pagi. Oke, Bos. Ceria Apak kini, ah. Sanang wajah Bos ni. Ceria baa. Wah, lah Apak pakai baju rayo Apak kali, ah? Ih, ndak kuma baju rayo. Baimek-imek tu baju ko tu, kok lai rancak eh bantuak. Kinclong eh, Bos. Ya. Dia cendak ke baju rayo. Kan becak ya, rayo kaduo ko deh kah? Ndak eh. Mungkin rayo awak becak lai. Kapu, Bos. Ma. Apo kah tunjangan hari raya, Pak? THR. Oh, THR, ah. Ya. Ah, itu, Bos. Jan bahas-bahas THR ni lah, sadih den beko nah, nangih den beko nah, bahas-bahas THR. Ba tu? Yo dak ado pitih doh, pitih a ka diagiahan THR. Tu dia kami pai rayo ka, Bos. Dak ado lah pitih doh, Pak. Anak awak lah bali baju rayo lah dah. Iyo ka samo pandangaran kini, apak ndak lah ado bali baju rayo kini. Tu kok manuang apak di lua kini ko. Kini keko sa. Nah, paganti THR. Baru lah becak tu saminggu. Kok ado urang marental agiah. Kok ado sewa, labek pitih eh. Baiklah, bagi duo sajolah. Itu bisa apak bagi solusi THR ni. Urang rayo baa lah ojek-ojek deh, Bos, kini ko. Lai urang Penyu Mandan ko bisa naiak di becak dah ko nah. Banyak nah. Nyanyi lai dah. Nah, lah. La ilala kutang barendo. Ah, tu curang lah, curang. Lamo ado. Curang. Curang. Misi. Nah, asik. Tu, lah ado bos buek becak datang lah. Ado lah. Di jam bara datang becak datang, datang nah, ndak tahu apak-apak kalua dah. Iyo. Lah, apak nah, kok, yalah, apak saran tu lah, sahari kini. Saminggu kini, ndak sahari kini deh. Weh, angin lah becak dulu. Di lua se lah angin, Bos. Eh, tuan eh. Ah, kanai, kanai, tumbuahan apak ko. Isi se lah, 15 datang minyak buliah ah. 15 pi lah pamaliang ka Cindua eh patang. Kulak Cindua eh. Eh, karajo bang ke bagai se ngah. Di awak becak ni kah ha? Mungkin dorong-dorong becak gini deh. Saya penumpang payah ini. Iko salah bikin tu. Ni tundo Cino tundo lah lu. Mairiang lakang ah. Bang, korupsi bang banyak bana. Korupsi kecek lah. Kuliah dak nggai karajoan wak kah? Salah nang ka mangarajo rabun. Kok awak se kalah taruih mah. Yin sinan pitih yo. Yurang baliak itam putih, itam putih. Eh, nan itam sen taro. Ha. Ndak kayu ado dega, ndak lai. Usahlah, cari aduak lain. Lai itu apo mandi alai. Papasan cak online lai. Di garak ni nah. Banggai. Jauah lai. Dakek banda mandi ah. Duduak sa siko. Wah, tunggu ni siko ni selalu siko nah. Dah, tukang becak dia tu. Ya. Iyo, biaso puta-puta siko. Karajo bi puta-puta. Nanti sajolah siko lai. Lah. Tonton lai ka sapo lai. 20 minik lai nyo tibo nah. Pagi nyo pitih. Baliak nyo lalu. Becak, becak. Becak, oi. Kama kah? Sikarak. Sikarak, Sikarak. Bayia lu. Bayia mungko lu dah. Malah ado bayia di mungko lah tibo di tampek baru urang bayia kini. Yo, kami. Kami nak pai rayo. Pai mandi. Kini model tu peraturannyo awak buek. Ndak ado ge doh, biasonyo kami PP kini mah pulang pai. Beko lah pas pulang, pas tibo rumah bayia. Lah, tibo tampek cash. Cash. Ah, caro lai. Banyak ndak ado dah. Wak tundo se kek ketengan tu. Ndak ge deh, cak e nah. Aduh. Ilang lah sewa ko. Oi. Ko baa sabana ka? Iduik lah becak ko lai, ah. Kurang aja ari tibo di Singgarak lai. Kurang tak tahan nak pai mandi-mandi lai dah ka. Nan sabana ko becak ah, minyak lah abih dah. Iyo dah. Dak amuah ke tu, Bi, nak tantu kami dah. Kami nan jalan. Duduak siko, duduak siko taruh sampai Singkarak. Tibo Singkarak 50 ko pitih sado ko mah ko. Pitih, pitih. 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 Nyak tirang ah. Anu, tundu siak lu. Muko. Tundu Singkarak lah. Dan Singkarak ke mukonyo, cari ke pun. Jan ngarapai-ngarapai dah, tambah barek ah. Tanang se lah. Pilih kami sewa tu, bak kato kami lah becak kah? Oh, talambek tibo. Yalah, inzuk, inzuk, cepu. Inzuk Singkarak. Singkarak. Anu. Weh, no, no. Weh, no, no. Weh. Weh. Weh, no. Bakajang-kajang mangang, no. Weh. Weh, weh. Weh. Kami, keluarga besar Batele Plus, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salam Batele Plus. Salam. Salam. Ya, jadi, anu, sambil banding, ya, kami ujian, ya, ini sambil banding. Lah, lah. Lah, satu, lah, satu, dua, tiga. Nah, gitu deh. Ampun, cek tu. Angguai. Apa berapa yang ngecek? Dua, mah. Oi, Bang. Apa kajadian ko? Hah? Weh. Cek busi no. Aman, Bang. Caliak ban, eh. Kok ban lah, pai, eh? Dah kurangin, nak? Banyak, nak. Cek.